Lui il amène au rupteur, ça fatigue lui. Ah merde, il est où, là. Lui il gère depuis tard, il fait des wheelies. DR, putain, c'est trop stylé ça. Ah non, c'est pas DR ça. Ouais, KTM Oh là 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 là, il y a des belles images là mon pote. C'est quoi qui est... Là il lève les plus. Oh les rupteurs, putain. Mon pote ça des potes. Putain, je sais plus qui le filmait là, j'ai trop stylé. Putain, ça dépend de mon pote. Shit straight to the booth. Ay, tell me my health is a fool's. Ay, she said one fuck, bitch, I do. Ay, you put a gun on my mans. Ay, I put a hole in your parents. Ay, I just got lean on my zoomies. Ay, I got a Uzi, no Uzi. Fuck on me, look at me. Ay, fuck on me, yeah. Look at me, look at me, look at me, yeah. Fuck on me, yeah. Elle est trop belle celle-là. 450 DRZ. Fuck on me. Hey, shouts out Benz now. Hey. That little bitch got a throat. Fuck, I like the rock that I'm missing. My own bitch like a wrist slit. Pulling her bitch like I'm born. Got like 3 bitches or more. Man, skid on your man, bitch, it's 4. Hey, don't want your pussy, just one. Hey, look at me, fuck on me. Look at me, fuck on me. Look at me, fuck on me. Look at me, yeah. Hey, look at me, fuck on me. Look at me.
t'inquiète pas, ça sera sur YouTube. Le vélo. On va vite. Allez. Oh la fatigue, il y a une fatigue mon gars. Merde. Il a pas peur pour sa fatigue lui, il amène au rupteur à chaque fois. T'es mal MT, t'es mal MT, t'es mal MT. Bon, le rasso se termine un thé en mangeant des pizzas. Oh. Tranquillement, t'inquiète, je t'ai pas filmé, j'ai filmé la star qui est la pizza là. La bonne pizza. Pas toi là, pas toi là.